ledr llaw. Beth yw'r amser mewn cledr llaw? Pwy sy'n chwalu cell ar ôl cell ac yn poeni syrthio lawr y grisiau? Heb gymorth ei ffrind, heb gymorth ei ffrind. O 20 mlynedd yn ôl, telebain difgrynu, llithriadau'n angydffurfio. Amser mewn cledr llaw. Beth yw amser? Beth yw amser? Gorfywiog Tendran dawel, tendran dawel, sbectolau hael yn llawer I fawr. I gymharu â'r hael ei hunan. Canu neu chwarae, golen disgleirio, dan symudiadau, ysgydwol, dan deimlad gwefr, y gwefrau anghofiedig, hir ddisgwyliedig. Mae fy nghymalau yn gwyno, mae fy mhledrau yn brifo, mae stumog yn chwyddo, fy osgo yn sigo. Beth yw amser? Beth yw amser? Beth yw amser? Beth yw amser? Syrthio lawr y grisiau, poeni, poeni. Syrthio lawr y grisiau, syrthio lawr y grisiau.